Tá cuasaí is mis OMP agus seo leabhar bheas físeáin gharide ar YouTube ina mí play roiint le leabhar léimse. Bhartaí is an traseo hosú mar go raibh me caithbhád innomad ama scríú leabhar bheas na sé cé teach focail agus níos denm sé í seo in imeacht cúig áid ag an agus mí sean éca agus ní imeacht take bháin mar sin má bhíon botan an fan tean. Ok, an leabhar a bheith á bheas going an tachtain seo ná nóín de Moira Zepf agus bhuaigh se seo dúis reachta sin gábhid is hoteag agus bhuaigh se le déanaí dúis mhór céidir pinm cuioine bhar animan na dúise dúis mhór de leabhar de fáiste leabhar na bliana nó igen ceann agus sin go méidir gur si nóíocht le leabhar bhéirla chumá ar bhlurb an leabhar se bhir se uairsciúil de fáistí agus de dhégóirí is se Moira Zepf agus cáilta le scríóir de fáistí in oscail na banrína be first agus sin go bantaí nó go méidir go cóíir in me first. Nílam cínta bhfuil leabhar eile dá chuid léit go beidir go bhfuil péis go é nóín tá sé arrás tá sé anna bha so is uairscéil séirversiíochta atá agus beidir le túra méid an hortíomh de cadis séirversiíochta an tá na focail scape ar fud an lehannig si é an chéad uairscéil séirversiíochta atá léite gom agus go bunasach is cinál smuointe in bheannacha nóín an déagóir a chúil seo agus casan sí le buchalainn idirlín agus sin leanimid í trí na smuointe seo agus na textteachtaí siar san níor agus cinál sprítear leis an bhharm. Háin sé lom ní sé muoinach agus tá sé níos incréite segus beidir puinte amháin sa flotta tá sé níos incréite an lámra eile i le fas a gaige agus de bhórgurt éagóir tá scríomh tá an tanga ábhrí níos siimplí ach ar bhealach a thugans séantacht an phríomh charachtar láthair go hanna agus cé bhfuil beidir ráché leannach an ar ag an léifá in imecht cúplaúir léige agus tá sé an das an spás níor thugad tú spás de ocail ar leannach léon tú iad ar bhealach eile ar fad agus nuair tá rud ag an iontlachán ligan an spás dó ferbert agus nuair tá rud ag an dúirc bránachán fanin sé leachtar bhealach an tá rá leasa leabhar ar bhealach chuid a hain nóín agus chuid a dóán agus hanóg sé lom níos mó dá méoch beidir níos mó de dhifar idir stíl séirversiíochta mar is gá charachtar éagsúla vín caint níor bhreascribh an stíl cá éagsúla ó gona go duine agus uaireanta chuirtar rudaí isteach textteachtarachtaí nó pointí eolais nó le héid sin gus bhí sé sin go maith agus ar bhealach beidir go nnéanach sé las níos mó do meach lán acu sin so textteachtarachtaí agus riamhfoist agus adbhálacha agus rudí eile catisteach leis sin minic sé sin an bhach ar nómlan anna bhá tá scéal go maith ar tá scéal anna bhá agus is maith a bheith ar das a bheith le an bhród atá uair á héh foiimiide agus tá sé cinálín sprí agus ag fionacht an rudí uair satanga agus ar bhealach igen atá anna in ruchtainna ag daoine nach bhfuil in iir sin gaige acu beidir tuis bhfuil a leid sin focailán ach bhfuil in iir sin i gceist le mar sin nóín le Moira Zepf bhfuilin go móra tá cúpla ar eile léite ar cúpla ar eile dá chuid agus ní dála go leon ceanna go léite gom ach níag sin a leh sílam go méidir le méid bhfuilin go móra nóín le Moira Zepf sin é deire le leabhar bheas lumsa OMP má tá mullagad féin fao leabhar gur bhá leatsa gnéing meas ar aberlum beidir léime beidir nach léime ach beag le feicáil slán am